Okey. Yang berenam. Kalau dalam pokok ya tentu sah dalam soal-soal yang usul, maka tidak ada toleransi yang pokok itu. Dia bukan lagi ikhtilaf, perbezaan akidah. Hatta dengan keluarga sendiri. Contohnya Nabi Nuh alaihissalam bermufaraqah dari istri dan anaknya sendiri. Bukan begitu? Nabi Ibrahim bermufaraqah dari ayahnya. Okay. Kemudian Nabi Lut dengan istrinya. Nabi kita Muhammad SAW bermufaraqah dengan siapa? Dengan Pak Cik dia, dengan Abu Lahab dan Abu Talib. Dalam soal-soal yang pokok tidak ada toleransi. Lakum dinukum waliyadin. Dalam soal-soal yang pokok. Okay, dan mesti yakni tidak boleh memberikan mahabbah. La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man haddallaha wa rasulah. Kamu tidak akan mendapati satu kaum yang beriman kepada Allah dan hari akhirat akan berkasih sayang dengan orang-orang yang menentang Allah dan Rasulnya, sekalipun mereka yang menentang Allah dan Rasul itu bapa-bapa mereka sendiri ataupun anak-anak mereka sendiri. Di dalam surah 58 ayat cari sendiri. Dalam konteks Syiah tadi, kalau anda melihat satu lagi ayat, mari kita tengok surah 6 ayat 159. Surah 6 ayat 159. Surah 6 159. Ayo. Innal ladzina farraqu dinahum. Sesungguhnya orang-orang yang memecah belahkan agama mereka, wa kanu syi'a, dan akhirnya mereka menjadi syiah, kelompok-kelompok, golongan-golongan. Maka Allah membebaskan Nabi sallallahu alaihi wasallam dari mereka itu. Lasta minhum fi syai'in. Apa terjemahannya? Kamu tidak bertanggung jawab kepada orang-orang yang seperti itu. Okey, lasta minhum fi syai'. Jadi Allah memerintahkan kepada Nabi SAW to withdraw dan menjauhkan diri daripada mereka seperti itu. Itu tafarruq dalam urusan yang pokok, dalam akidah, bukan dalam furu'. Tayyib. Demikian juga di dalam surah 30 ayat yang ke-32. Bismillahirrahmanirrahim. Minal ladzina farraqu dinahum wa kanu syi'a kullu hizbin bima ladaihim farihun. Terjemahan makna ayat. Kullu hizbin bima ladaihim farihun. Nah, ini yang pecah belah. Tiap-tiap golongan merasa bangga dengan golongannya sendiri-sendiri. Nah, Allah memerintahkan kepada Rasul untuk tidak bersama orang-orang seperti itu. Lasta minhum fi syai'. Jadi kita mesti beri'tisam. Tadi surah 103 beri'tisam dengan kitabullah dan sunnah Nabi. Dan jangan bertafarruq dalam perkara-perkara yang usul, bukan yang furu'. Apa perkara usul, apa yang furu'? Ya kita harus tahu. ketidakmampuan membezakan mana usul mana furu',
Akhirnya yang nampak sekarang ini seolah-olah umat Islam ialah umat yang selalu suka berbalah. Dan bila berbalah jadi berpecah. Semacam tidak ada solution ya to overcome semua masalah ini. Padahal Al-Quran diturunkan justru untuk memberikan penjelasan dan juga panduan, petunjuk kepada manusia secara umum dan orang Islam secara khusus. Nah, ketika umat Islam sekarang dalam berbagai kelompok berbeza pandangan lalu menjadi mufaraqah, itu sedikit sebanyak mengindikasikan karakter umat ini tidak lagi berta'amul ataupun berinteraksi dengan kitabullah dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam.